Semoga hari ini siang menjelang sore ya guys, kita mendapatkan poin yang banyak. Semoga kalian semua diberikan kesehatan, dilancarkan rezekinya, dan keadaan sehat walafiat. Oke, lanjut kita nyanggung dulu ya. Let it, bang, bang. Bang, bang. Bang. Ada satu. Tuh, masuk lagi dia. Bismillah. Mantap guys, poin 1 ya guys. Oke, mantap. Oke, ambil ya. Sore tapi masih panas ini guys. Waduh, galak sekali tadi ya. Tuh. Kok Duh, oh nggak ada guys. Wih, itu guys, suaranya di dalam. Waduh, masa bisa lari? Waduh. Oke, mantap, masih hidup guys. Mantap ya, lanjut. Ada terkukur guys. Mana tadi ya? Oh itu guys, jauhi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, pindah ke sana guys. Kenapa ya? Mantap, poin ya guys. Oh, mantap guys. Ntar kita cari ya.
Wis, mantap. Pasti kena itu ya guys. Ntar kita cari seusai nyanggungnya. Oke guys, kita akan ambil ya. Semoga aja ketemu tadi guys. Semprotnya, putrinya. Nggak telak sih guys, tuh. Oke guys, ketemu satu ya. Ketemu satu. Ini kemana ini? Kita cari dulu ya guys. Udah saya masuk guys. Puter-puter nggak ketemu guys. Mungkin kurang telak ya perkenaannya. Jadi masih hidup ya. Oke, terima kasih udah mau maghrib ini. Kita sudahi dulu perburuannya. Kita cari dan waktu lagi nyambung lagi. Oke, terima kasih. Jangan lupa dukung channel saya dengan cara like dan subscribe. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.